bello impegno perché Sì, dicono che è un bel ambiente, almeno perché conosco altri che sono lì. Eh? Ah, guarda tu. Ah, sì, bravo. Nicolas. O lì o boh. Vorrei che magari... Però cosa c'è? Cosa c'è? Certo. Sì, mio padre aveva cambiato.